Георгий Константинович вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух тӑватӑ ҫулта пулнӑ. Хаяр хыпара вӑл ашшӗ патне бригадӑна кайсан радиопа илтнӗ. Пӗтӗмпех асфальт. Пура купаланӑ пек. Пура купаланӑ та мана мамӑкӗ турпас пуҫтармалла. Ун чух халь пура тесен пӗлмеҫҫӗ-мӗн пура вӑл. Анчах турпас пуҫтарнӑ чухне мана пуҫтарса пӗтертӗмӗр те аҫуна чӗнсе каять, выҫса вилет пӗле чупса карнӑ. Вӗсем радио итлеҫҫӗ. Тепӗр икӗ кунтан арҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Ҫемйинче хут пӗлекен пулманран фронтри ҫырӑвӗсене пиччӗшӗн ҫемйине ярса тӑнӑ. Ҫырусем кунта вара эп ӑна хам алӑпа пуҫтар ҫыртӑм миҫе, миҫе письмоне ҫырнисене куҫарса веҫ ҫыртӑм. Унта специально чӗрсе стаммӗлле асӑнмаллисене те кам ӑҫтан хӑҫан килни, камӑн вилнӗ хучӗ килнӗ, веҫех ыйтса ҫырать. Кам килмен вӑрҫӑран. Пӗр ҫырура Константин Прокопьевич чӳк уйӑхӗнчи парада хутшӑнни пирки ҫырнӑ. Ҫемье уншӑн хытӑ хӗпӗртенӗ. Виҫҫӗмӗш рет хӗрринчи еп тесе ҫырнӑ. Ҫак парад ҫиччӗмӗш ноябрӗнче. Судҫӑ курсассӑн тет, виҫҫӗмӗш ретре хӗрринчи пӗрремӗш тесе ҫырнӑ. Ну, питӗ хытӑ шӑнса тесе ҫырнӑ, ҫав тери хытӑ шӑнса. Демонстраци пулнине ӑна кӑтартаҫҫӗ. Унта утса пыраҫ салтаксем юр айӗнче, там веҫ юрлӑ. Телевиденипе темиҫе раз кӑтартса Москва кӑтартать. Ҫам пек тесе ҫырнӑ вӑл хӑй. Унта сирӗн аҫӑр пур. Да. Мускава хӳтӗлесе аманнӑ хыҫҫӑн салтак Пермь хулинче сипленсе малалла тӑшмана хӑваланӑ. Тӑванӗсем патне янӑ ҫырусем тӑрӑх вӑл Венгрире пулни паллӑ. Ӑна ирӗке кӑларнӑ хыҫҫӑн юлашки ҫыру Германирен килнӗ. Ҫав юлашки письминче ҫырать вӑл. Мӗн ҫакӑнтан суйласассӑн тепӗр хут чӗрӗлсе тухнӑ тесе шутлап хама тет. А тата ҫырнӑ та Берлин ҫунать, нимте курӑнмасть тӳтемшӗнче тесе. Ҫывӑхра мӗн Берлин ҫунать тесе ҫырнӑ. Константин Вавилов вӑл вӑхӑтра йывӑр аманнӑ пулнӑ. Хӑй сывалма пултараймассине сиссех ҫырнӑ салтак. Ҫав кунсенче вӑл чӑннипех те пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн юлашки ҫырӑвӗ ҫемйине Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн ҫитнӗ. Анчах та хыҫҫӑнах ялти почтальон Константин Вавилов ячӗпе хура хут илме ӗлкӗрнӗ. Ҫапах та ҫыруне ҫемьене пырса пама хӑяйман. Мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра Вавиловсем салтак килне таврӑнасса кӗтнӗ. Почтальон калать, виҫӗ раз пуртӑм тет, вилнӗ хотне памашкӑн. Мӗнле парас, уже вӑрҫӑ чарнӑ. Ҫавӑн хыҫҫӑн виҫмӗн илтӗмӗр эпир. И ҫак пандерольне, мӗнсене, медальсене, наградисене веҫ пӗрле ҫан чухне ярса панӑ. Хурлӑхлӑ хыпар ҫемьене ҫапса хуҫнӑ. Уйрӑмах ик ачапа юлнӑ салтак мӑшӑрӗ хӑйне канӑҫ тупайман. Питӗ хытӑ макӑрчӗ. Кайра кил ҫинче кайнӑ мана утать макӑрать. Кайсӑк кил ҫинче. Константин Вавиловӑн пӗртен-пӗр сӑнӳкерчӗкӗ упранса юлнӑ. Салтака Германири Ласберг хулинче пытарнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай ҫул иртсен унӑн вилтӑпри ҫине Георгий Константиновичӑн йӑмӑкӗ кайса килнӗ. Ветеранӑн мӑшӑрӗ вара 95 ҫула ҫитичченех пурӑннӑ. Ашшӗн ячӗ мӑнукӗсен мӑнукӗсенче те ӗмӗр-ӗмӗр упранасса шанать Георгий Константинович. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.